warê hudna dînî. Merheba ey nûrê çimê neydi bu? Ummetan. Ummetan. Merheba peyxamberê axirê zeman. Merheba ey tunê îmanê enbîyan. Merheba ey tunê delîlê ewlîyan. Bişeyê peyxamberî. Bişeyê peyxamberî. Bîyayîşê peyxamberî. Bîyîşê. Bîyîşê, he. Peyxamberî. He. A şewa ki Ehmed name na dîne. Erd û azmîn mujde da va jewmin, jewmin, jewdin. Înan keyfê kerd û watan, vatin hurgî jew. Hemdullah, lîhan ame ma rê venga new. Keeba ya keyfane a şew, a şew rengî kere. Ked bi keyf ewlîya xelt wa neydi? Secde kerd. Ehlîyet. Wexta secde kerd. Ama vey var. Ha. Wexta, ha, wextê secde kerd, wextê. Wextê. He, wext yani şey, evet. Wextında. Ame azmîn ra melekî bi guman, ard înan ra jewî îbrîq jew legan. Evet abla. Merheba ey meyqay rê şehrê Rabbî. Merheba ey servarê xurdanê dînî. Merheba ey nûrê çimeno ummetan. Merheba peyxamberê axirî zaman. Merheba ey kî îmamê enbîyan. Merheba ey kî delîlê ewlîyan. Bîjê peyxamberê eşefqê Ehmedî Amînê dînî. Erdû zamî mîjedî da vê jevê bînî. Înan keyfê qert tu vate xwu rê jevê. Hemdullahê ame ma rê mengayê nê. Qabê vê keyfarê eşerê reqizî kerd. Kerdibî kerd keyfê elxerê vexetê secdeyî kerd. Ame azmînî ra melekê bî qumeynî. Ard înan rê jevê îbixî jevê xilafet.